osjećam ludo kad ponovo slušam novo muzičko čudo. Prestani bre s tim debilnim tutukanjem. Vidni stole. Sunđer, baba, šta to radiš? Brzo idi tamo izribaj trpezariju. Razumem, kapetane. Jesam srećen da kripam isto muzičko čudo. Hoćeš li da prekineš tu glupost? Žao mi je, ali jako je zarazna. Ne zanima me, samo mukni. Pročistit ću mozak ako malo poslušam radio B92. To je muzičko čudo Lignjeslava. Krug za krugom vrtiselom play. Ponovo slušam, vesela sam, hej. Stvarno se osjećam ludo kad ponovo slušam novo muzičko čudo. Ti se ložiš na te ljigave pop šlagerčiće. To je znak. Znači, znak da si umobolan? Da, ne, ta pesma i ja smo stvoreni jedno za drugo. Super, sada mrzim dve stvari. U radu, momce, vreme da se... Sloboda! Ok, Sunđer, baba, vreme za Fajront. Sunđer, baba? Muzičko čudo, ponovo slušam novo muzičko čudo. I to je bila grupa Sonari sa novim hitom Muzičko čudo. Muzičko čudo. Sunđer, baba? Ups, laknut, šefe. Čime li ja to rukovodim? Lurnicom? Ja sam poletit ću znamo, znamo muzičko čudo.